Ӏазапана дуьхьало ечу комитето Нохчийчуьрчу Абдулмежидов Ӏабдулхьалиман цӀарах арз дахьийтина Европан адамийн бакъонашкахула йолчу кхеле. Цунна тӀехь гӀело латтийна полицино. Амма талламчаша шайга пхоьзза даьхча а ца айдина бехктакхаман гӀуллакх. Ша болх бечу Шеларчу психоневрологин интернатера лаьцна дӀавигина полицино Абдулмежидов, цо дийцарехь, 2017-чу шеран дечкен беттан 13-чохь. Цунна полици дӀавигча масийтта сахьтехь йиттина, тӀехьажийнчу видеокамера чу Шемарчу амирна байӀат де бохуш. Хиттина цунна бевзачу нахах лаьцна. ТӀаккха Соьлжа-ГӀаларчу Кадыров Ахьмадан цӀарах йолчу полке а вигина, цигахь етташ дареш даьхна, тӀемалойн тобанехь хиларх тоьшаллаш дохуш. Абдулмежидовс бахарехь, диъ кӀирнахь герга кхаьбна иза нах чохь латточу цӀенна бухахь полкехь. Шина баттахь кхечарна санна етташ кхебира со. Ток йиттира. Лаьцна латточу 16-18 шо долчу кегий нахе а еттийтира чубоьхкинчарна ток. Юург кхоалгӀачу дийнахь бен ца елира суна. Баьпкан ши цас дара. Ерриг хенахь луш дерг дара иза ши цас тара хи, я цуьнан метта чайнах тӀера цхьа кочалла, дийцина Ӏазап дуьхьало ечу комитете Абдулмежидовс. Иза лаьцна хиларх документаш зазадоккху беттан 25-чохь бен ца хӀиттийна. Оцу юкъанна цуьнга, цо дийцарехь, кехаташ хӀиттадайтина, ша шен машена цхьана полисхочунна юхку аьлла. Цул тӀаьхьа тоьшаллин кехат а даьхна, ахча схьаэцна аьлла. Адвоката медицинан экспертизе кхачийна Абдулмежидов. Кехаташ тоьшалла ду, цуьнан кога кӀожица ток йиттинчунна бен хуьлуш доцу моьнаш ду аьлла. 2018-чу шарахь Абдулмежидов тӀемало хилар тӀечӀагӀдеш кхело бинчу сацамца 8 шо 4 бутт хан тоьхна набахте хьажийна иза. Ткъа цунна гӀело яр талла а ца теллина. Пхоьазза даьхча а ца айдина еттарх лаьцна бехктакхаман гӀуллакх. Къилбаседа Кавказерчу Ӏазап дуьхьало ечу комитетан филиалан куьйгалхочо Пискунов Дмитрис дийцира Кавказ.Реалии сайте Шелахь 2017-чу шеран дечкен баттахь хиллачу лецарийн хьокъехь. БӀеннашкахь лийцира нах хӀетахь, боху цо. Абдулмежидов ирс доцуш хилла, иза а нисвелла царлахь. Пискуновс билгалдоккху, Оьрсийчоь изоляторшкахь, набахтешкахь шаьш хьийзорх лаьцна наха Европан кхеле кхоьхьучу аьрзнийн дукхаллица дуьненан лидер хиларх. Москварчу юкъараллин тергамбаран комиссин декъашхочо Мельников Алексейс бахарехь, Европан кхеле Оьрсийчуьра дукха аьрзнаш кхачар дозу пачхьалкхехь адвокатийн система дика болх беш хиларца. Ас тергалла дина ала ду вай лахарчу тӀегӀанера адвокатура дика хиларх лаьцна. Пачхьалкхан уггар генарчу маьӀӀехь хаьа Европан кхел хӀун ю. Массо а набахтехь, изоляторшкахь ду цига арз муха дохьуьйту гойту кехаташ, масалш. Латтадо таӀзарш Оьрсийчоьнан цхьацца меттигашкахь, амма иза тергамехь ду. ХӀора баттахь цхьацца регионерчу набахтин хьаькам чу а вулуш, дийцира Мельниковс. Цунна гарехь, Оьрсийчуьрчу талламан изоляторшкара хьал Европерчу хьелашка кхочуш ду, амма ледаро ду лаьцначарна дарба кхачорца.